Bonswar madam, isi e bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit. Zordi se 1 fevriye dan Moris, se enn dat kot pei pe komemor 189em aniverser labolision lesklavaz. Nou zournal pou lansman konsakre lor sa komemorasion la. Dan selebrasion ofisiel dan lemond, Premie Minis finn dir ki 189 an apre labolision lesklavaz, lalit napa termine. Pravind Kumar Jugnauth dir ki sa konba la ed nou a promouvwar enn sosiete ki plis inklizif ek konsolid linite nasional. Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, ki invite doner, finn reafirm so soutien total a Moris lor dosie Chagos ek pou dekolonizasion konplet pei. Komite diosezien 1 fevriye finn organiz enn lames azordi. Levek Port-Louis, Monsegner Jean-Michael Durhône, finn salie zefor de bann otorite pou valoriz kreol morisien. E deor dan Lenn, minis de Finans finn prezant azordi bidze interimer dan parlman. Eritaz nou anset, nou oule, nou pa oule, touletan pou ena valer sa. Pran nou ravann, si se gazoli zordi, parski nou pa'nn les li tonbe. Parey kouma lemond, zordi kan li menase, somey gran dimoun ki ti pe repoze laba. Larivier disan pe fer toubiyon dan mo lespri, pe fer mwa rapel komie rena ti monte lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Marse. Marse pou rapel pou napa bliye ki bann anset finn lager pou gagn liberte. Tou enn vilaz finn anrout ver Montagn Lemond pou rann omaz. Ena plizier lane, lames pe fer isi le 1 fevriye. Ler ti a lakomemorasion, bann san, bann lapriyer finn rezone devan enn fe de kan. Lor sa lasware la, enn premier ki organize par Komite Diosezin 1 fevriye, bann nom bann esklav ti rezone anba lipie Lemond. Lemond, mo krwar, enn plas sinbolik de lamizer bann desandan esklav e lamizer bann esklav ki ti viv isi. E kouma sa liberasion la ankor bizin kontigne, pa zis enn kestion memwar, me enn kestion daktialite azordi. Nou finn pran lalis bann nom ki nou'nn repertorye, bann nom bann maron sirtou. Se bann nom ki koni, bann dimoun ki ti'nn reziste, Koutoupa, nou ena Diamamouv, nou ena Madam Françoise. Donk, se tou bann nom ki pou nou bann ero de laliberte, bann dimoun ki'nn manifeste zot rezilians. E lor baz enn lapriyer ki nou apel Litani de Sin. Donk, olie ki nou dir priye pou nou, nou dir nou pa bliye twa, nou pa bliye twa. Tro viv soufer, mo'nn tann li kriye. Dan lasistans bann zenn ek bann vie, bann ki ti la, temwagnaz, lemosion. Lemond, mo'nn ne, mo'nn grandi, mo ti pe montre ou anba, kot Tour Sini pa anba laba, laba mem zot apel Tour Sini. Be laba mo nesans, mo'nn gagn 72 an, biento mo gagn 73 an. Kouma ti ete Montagn Lemond avan? Be Montagn Lemond, li ti dan bwa mem, be selman kouma dir, ti ena enn mouvman, ti ena enn roulman. Tou bann dimoun ti pe travay sa lepok la dan tablisman. Tou bann dimoun omond ti pe travay. E ena kan lamer sek, zot al lamer, al rod pwason, al rod kari pou zot gagn kwi. Apre lanwit tonbe, letan bann flanbo finn tegn, bann vilazwa finn rantre leker kontan. Zot finn kominie ek bann ansien. Kontan zot finn fer zot devwar de memwar pou kapav get ver lavenir. Ou finn fek swiv sa reportaz ki Komite Diosezin 1er Fevriye finn organiz enn veye dan Vilaz Lemorn ki finn reyni, kouma nou finn trouve, plizier partener ek boukou abitan dan landrwa ek oparavan, zisteman, lor sa klip la, se sirtou enn, nou fer reviv sa sante ki finn ekrir par ekrivin Seth Deasson ek lavwa Désiré François, lor sa bann zimaz Lemorn la, enn montagn ki finn desine dan bor delo, ki koni mondialman, klase patrimwann mondial. An sa lazourne komemorativ, nou finn zisteman anvi fer ou dekouver ou redekouver sa montagn la. Finn renouvle devwar memwar anver bann anset esklav an sa 1er Fevriye, enn dat kot pei pe komemor 189e aniverser labolision lesklavaz. Finn ena enn seremoni depo de zerb gramatin dan Moniman Internasional Larout Lesklav dan Lemorn. Finn ena osi boukou bann personalite ki finn partisip dan sa seremoni la, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan ki invite doner pou sa levennman la. Bann detay. Instale kot lipie montagn Lemorn, Moniman Internasional Larout Lesklav plonz nou dan enn pase douloure ek som ki lesklavaz ek maronaz ete. Li sinboliz rezilians bann zom ek bann fam ki finn bat zot o non zot dignite ek zot liberte. Sak 1er Fevriye, se lokazion rann zot omaz. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn depoz enn zerb avan ki li rekeyir li devan moniman la. Invite doner sa komemorasion la, Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, finn osi inklinn li devan sa memorial la. Bann lezot personalite finn osi partisip a seremoni la, notaman Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel Avinash Teeluck, Minis Transpor ek Metro Alan Ganoo, Lider lopozision Xavier-Luc Duval. Omaz finn osi rande par dwayin kor diplomatik, bann prezidan Konsey Distrik Rivier Nwar, Konsey Vilaz Lemorn, Lemorn Heritage Trust Fund, National Heritage Fund, Sant Nelson Mandela pou Kiltir Afrikenn, Mize Interkontinantal Lesklavaz, Creole Speaking Union, ek enn reprezantant Asosiasion Sosio-Kiltirel Rastafari. 189 an apre labolision lesklavaz, lalit napa termine, li permanan. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki sa konba la ed nou pou promouvwar lasosiete, enn sosiete ki pli inkliziv ek konsolid ankor linite nasional. Enn deklarasion Premie Minis an sa zedi dan lemond a lokazion seremoni komemorasion sa parti sonb listwar limanite. Sef gouvernman finn koz de bann sekel, li afirme ki lademokratizasion lakse a ledikasion pre-primer a bann letid siperyer prone par gouvernman, li viz a promouvwar mobilite sosial. Premie Minis finn osi salie lapriz pozision Prezidan Seselwa, Wavel Ramkalawan, lor dosie Chagos ek soutenir ki bann diskision avek Rwayom Ini finn ariv a enn stad kritik e ki Moris pou touzour respektie de bann lalwa internasional. Enn koral bann zanfan Lemorn ki pe sant lim nasional finn donn leton dan sa seremoni komemorasion 1er Fevriye. Bann zanfan a ki nou ena devwar transmet nou leritaz ansestral, kiltirel e istorik, mem si li douloure. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn koz lor sa Zedi, an rapelan ki bann sekel lesklavaz li ankor prezan. Sef di gouvernman finn rapel ki so gouvernman finn angaz li a promouvwar mobilite sosial atraver ledikasion gratwit depi pre-primer ziska liniversite piblik. Nou ena ankor pou reflesir, pou nou kapav kontigne gete ki manier nou repar bann sekel de lesklavaz. Larout, li pe kontigne. Larout pa'nn termine. E si ena enn kiksoz kot mo gouvernman nou pe met boukou laksan, se ledikasion. Akoz linpak de bann siek dopresion, li pa fasil pou nou kapav fer bann dimoun ki'nn defavorize, pou zot kapav ratrap sa, mo apel sa enn retar konsiderab. Alor, sa bann inegalite la bizin ale. E ledikasion, li enn de bann mwayin pou nou kapav koriz bann linzistis de listwar. Fode ki sa kapav amenn enn mobilite sosial ki pou permet a tou bann group ki oba de lesel kapav kontigne grinpe. Komemorasion de labolision de lesklavaz bizin res enn lokazion inportan pou rapel nou ki lalit kont linzistis, kont lexplwatasion, li enn lalit ki permanan. Se enn konba ki ed nou pou promouvwar enn sosiete inkliziv, lazistis pou tou klas sosial e, biensir, pou aport ankor plis linite nasional. Sa parti som nou listwar la, nou partaz li avek Sesel. Moris, parey kouma Sesel, finn konstrir li gras a rezilians so bann anset. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth salie fraternite ki ini toulede pep ek langazman Prezidan Ramkalawan pou soutenir Moris dan so prosesis dekolonizasion konple. Nou, nou finn respektie de lalwa, nou finn respektie de bann instans internasional. Alor, mo swete ki dan bann diskision ki nou pe ena, nou'nn ariv a enn staz, mo bizin dir, kritik avek Langleter. Mo pa kapav prevwar ki pou arive pli divan, me dan sa konba la, antouka nou, nou kone nou dan lekote de lazistis, nou kone nou dan lekote de laverite, e nou atann ki donk Rwayom Ini, li osi, li pou fer de sort ki li pou respekte lazistis e bann institision internasional. Sef di gouvernman finn anons egalman ki santie pou eskalad Montagn Lemorn pou reouver disi 4 mwa e ki pou konstrir enn mize lor maronaz lor sit istorik Lemorn, enn proze an partenarya avek Robben Island, Lafrik di Sid. Dayer, zordi finn lans enn livre lor maronaz, se enn partenarya ant Moris ek Lafrik di Sid. Sa levennman la finn osi enn lokazion pou Premie Minis zwenn bann dimoun ki ti prezan. Bon kouraz. Mersi, mo donn ou mo lafors. Ah, wi. Pou diriz pei bien. Mersi. Touzour dan lemond, Prezidan Sesel Wavel Ramkalawan finn evok zistwar komin de nou de pei. Linvite doner a sa komemorasion 1 fevriye la, ki finn reafirm so soutien total a Moris lor dosie Chagos ek pou dekolonizasion konplet pei. Lesklavaz, li res enn bann sapit pli som listwar limanite. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel dir ki pe fer tou pou kontign transmet listwar dan so lintegralite a bann zenerasion fitir. Mem apre labolision esklavaz, nou bann anset finn kontigne kontribie grandman dan lavansman nou pei e dan lanrisisman nou diversite kiltirel. Gouvernman pe mobiliz so bann resours pou inplimant bann politik memoriel an lien avek bann realite listwar lesklavaz. Sa trist leritaz la, li komin a Moris ek Sesel. Prezidan Seselwa finn dir ki malgre bann sikatris, sa lepizod la finn fasonn nou lidantite kiltirel. Mon frer Pravin, ankor enn fwa, mersi boukou pou sa linvitasion. Tous mo leker enn kantite. Depi sa peryod sonb lesklavaz ziska nou lindepandans, nou de nasion inn pas atraver boukou defi e boukou lobstak. Ozordi, ler nou rekonet progre ki nou'nn akonpli, anou pa oubliy nou leritaz komin e nou destin partaze ki ini nou. Prezidan Sesel finn koz lor langazman so pei pou defann drwa imin ek liberte. Wavel Ramkalawan finn osi koz lor soutien san fay Sesel a Moris lor dosie Chagos. I reste nou aprezan pou selebre dekolonizasion konplet Moris. Pozision Sesel lor sa size i kler e ferm. Nou siport antierman e san rezerv Moris. Dan son zefor e dan son parkour pou ki Chagos i retourn anba souvrennte morisien. Nou sipor i baze lor prinsip lazistis, souvrennte nasional, lintegrite teritoryal e respe pou drwa internasional. Moris i ena tou drwa lor Chagos e nou denons avek viger tou lesey pou nie Moris son souvrennte. Sa lane la, proze Larout bann Esklav l'UNESCO pe selebre so 30em laniverser. E finn ena enn lames dan lasapel Stella Maris dan Le Morne gramatin, lames ki finn prezide par levek Port-Louis, Monsegner Jean-Michael Durhône, an prezans plizier personalite, parmi Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Le Morne, rasinn nou lidantite, se otour sa tem la ki bann fidel finn priye ek finn rann omaz a bann esklav. Lane sinwaz 2024 plase lor sign dragon, konsidere kouma protekter dan Lasinn. Dragon li osi asosie a lasazes, kouraz ek lafors. So bann kalite finn selebre yer pandan enn resepsion organize par lanbasad de Chine dan Port-Louis, Cruise Terminal, ek an prezans boukou linvite, parmi koup premie ministeryel ki finn osi vizit enn expozision lor plas ki met an limier lalezann dragon ek so linportans dan lakiltir sinwaz. Moris res enn partener privilezie Lasinn ek pei benefisie plennman soutien gouvernman sinwa dan so prosesis devlopman, seki lanbasader de Chine a Moris, Li Yingzhu, finn dir dan so diskour. Enn paz piblisite aster la. Sak batman nou leker konte. Anplis d'enn tigit lexersis ek manz ekilibre, mo servi dile Anchor Life toulezour pou pran swin mo leker. Ek sa bon dile Anchor Life ki feb an matier gras, move kolesterol aret gagn rol parski li ena sterol vezeto, diabet aret fer so fet parski mo to disik kontrole e ipertansion gagn taksion ek so omega 3. Alor, pran swin ou leker avek Anchor Life. Anchor Life, inn ler pou ekout ou leker. Aprouve par la Heart Foundation Mauritius. Communiqué du ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale. Distribution de colis alimentaires. Il est porté à la connaissance des familles affectées par le cyclone Belal et ont rapporté le cas à la police que le ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale va procéder à une distribution de colis alimentaires à partir de la semaine prochaine. La date, l'heure et le lieu de distribution seront communiqués ultérieurement. Larout finn fer de viktim azordi. Enn aksidan finn ena dan Gentilly Moka zordi apremidi ver 16 er, ki inplik enn kamion ek enn motosiklet. Motosiklis ek so pasaze, zot finn perdi lavi, ek se enn madam ek enn misie. Lapolis pe tant idantifie sa bann de viktim la. Sofer kamion la finn arete par lapolis. Lapolis ki finn ouver enn lanket pou etablir bann sirkonstans de sa aksidan la. Nouvel deor, aster la dan Lenn, minis de Finans Nirmala Sitharaman finn prezant azordi bidze de Linion 2004 dan parlman. Se siziem bidze Linion Nirmala Sitharaman, enn bidze interimer, se enn plan finansie a kour term demande a parlman gagn enn sibvansion alavans pou fer fas a bann depans esansiel gouvernman pou bann kat premie mwa nouvel exersis finansie dan Lenn. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz bann nouvel letan, bann niaz ki pe sorti depi sid-est pe inflians letan lokal par moman. Previzion aster la pou ena bann period niaz pandan lanwit ek demin matin avek bann avers sirtou a les, o sid ek Plato Santral. Bann avers pou kapav lokalman modere ek pou ena osi bann brouyar ki prevwar. Tanperatir minimal varye ant 21 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Demin dan lapremidi, letan pou mi kouver avek inpe lapli lor oter. Tanperatir maksimal pou ant 27 ek 29 degre lor plato ek ant 31 ek 33 degre lor litoral. Divan sid-es, anviron 25 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou for de la bann resif avek bann oul lord 3 met sorti an ot mer, de mem ki dan bann lagon les di sid, zot dekonseye. E mare pou ot demin 4 er 33 ek 17 er 27, mare pou ba 22 er 15 ek demin 11 er 15, ou pou trouv soley leve demin 18 er 53 ek soley finn kouse 5 er 53. Sa zournal an kreol morisien fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Bonne soirée. Au revoir.